Horas marihita saluhutna. Kurian itu hata adorak sobongot hita marsaur dohot debata nilehon mati kisah ngobas martangi yang nahohom mahita diinganat tabe. Amin. Tapuji matuhata marede mahita. Hite goar ni debata ama dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dot goar ni tot di parbadian atau palangit dot tanoon. Amin. Kristus Yesus do naung gabe hapistaran sian debata tuhita gabe hati goran dohot habadiaon dohot haluaon. Haleluya. Martangi yang mahita ali Tuhan debata pargogo naso hatu dosan hodo silehon apul-apul tuaka namarsak roha hodo silehon gogo tuaka nagale asi maroham tatap maaka namarsak roha dohot akka nahona pangujunan say tatap ma hoy nasida jalapalua nasida sian hagogotani asapatar di ida nasida hodo pangurupi haporusan dohot pangaramoti di hagogotan marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangingon hamuma patik ni debata dohot lapatanda. Patik paopaton. Ingot hamuma pabadiahon ari Minggu. Dinaono mari maula hamuna sa siulaonmu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari i. Manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu. Rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ai dinaono mari do ditoppa debata. Langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian doibana di hari papituhoni. Dibahin hido ubahin na di pasu-pasu debata Jehovah. Ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni i odo. Ikut dihabiari rohatta debata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tuis rohatta diajar nasian hata ni debata. Ikon badiado hata ni debata di rohatta. Jala ikon ringgas rohatta tumangihon. Dohot mangguruhon. Ido sahakna. Atau ngerak mangido gogo mahita siat Tuhan debata laho mangulahon nao barto patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nao barto patik mi. Amin. Tato poti madosat tanagodangi diadopan di debata tapauduk be marohata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para si roha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujulo ni habangsa habadion mi. Manopoti jala mga gukon dosa nami. Masay jujut warsaki hami ho. Marhite-hite pikiran dohot hata. Dohot pabahinan nami naroai. Idang huwa holongi hami ho siyan nasa roha nami. Dohot nasa ati-ati nami. Dohot nasa toddi nami. Dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami. Dang dusun diri nami hubain hami. Dibahini tamado rimasanmu jala umammu hami. Tuhamatian saliling nililing nai. Alai nama porus mahaminuaing tuasi ni roham nagudangi. Mangido siyan nasa roha nami hasesaan ni dosa nami saluhut na. Say urupi mahami paubahon roha nami.
Allah ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si panguluhami dohot Allah ni guarmu nabadiai. Ali Tuhan, saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Tabigi mabaga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Ala ni pangalaw siot tado ubahin na tertulang Kristus. Jalabinahin ni hajahatot tado ibana mabugang. Api itu ibana do pisak-pisang parhitian ni hasonangata. Jalabinahin ni bugang na malum ita hilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatani dibata epistel di mingguta sadarion, imana tersurat di panguhum bidu sapopat, mamuka maisian ayat sada sahat rodi ayat opat, tajahama marugati soreng. Dungi tuat ma si Simpson tu timna, gabe di ida sada boru-boru di timna, sian boru ni halak Palestim. Alainin na amana dohot ina nama tu ibana. Dang adong huroha di tonga-tonga ni boru. Ni haanggim manang di tonga-tonga ni sadok. Homta bahen jolmam. Ubahen datung laho homa buat boru sian halak Palestim. Akan amar huluk. Jadi ninna si Simpson ma tu amana. Ikon ibana buaton mudiahu. Ay ibana do hasoloan ni rohakku. Ido sahatna mertua do akan atu mangihon hatani debata jalanau peopsa. Amin.
tidak kun maha porsiau tai, songon nahina tidak kun idongat tasaha porsiau disadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosa, na tungo palangit dohatan. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sesari, imana tinubuhon ni si Maria, naga-gabia siatot di parbadia, andorak suhabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di pangumuman ni silatus, nama tetap bajal doibana di hau pinarsi. Na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak manguru di hari patuluhon, nama naik tu surgo lau hudul tu siamun debata Jehovah, ama naik pargogo nasuhatu dosani, disima ibana pai mangulak sogut tu tanoon, manguhung halak na manguru do lamate, au porsea ditot di parbadia, jaladok sada huria na badia, huria hato panera Kristen akan na badia, doh dihasesani dosa, doh dihatai naman. Mulak magulu sugut daging halak na mati. Dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Tabi kay matikting di huriata. Resort Kedaton, Distrik 32 Lampung. Dohot Orwan Putri Maria Rosalin Boru Sialagan, Boru ni amata Marolom Sialagan nahinan, Tuhu ni inata Ida Tiurma Boru Simanjuntak, Ruas ni HKBP Stoyo Resort Sudoyo. Pamasuk-masuk Sabtu 2 Oktober 20 sada di Gereja HKBP Tanjung Jawa Resort Kedaton pukul 10 WIB di Pasuk-pasuk Tua Tama Nanaing Mamuka Pardongan Sari Mioni Napaturuhun dan Danak Nasora. Nah di hari Jumat 10 September 2020 sada di basa-basa tuata sada danak guru di keluarga Tukut Siregar inangi Astuti Boru Samosir sian sektor perserahan ipasdo dadanaki suang songoni natorasna napobaton ruas natambah sadarion minggu 26 September 2020 sada nungga di jalo gabe ruas di HKBP Stoyo Resort Stoyo keluarga Tunggul Parulian Naibaho inangi Maria Ika Prasiska Boru Situmorang Rosian GKPI Cianjur Mula-Mula Resort Sagala alamat Jalan Masjid Bendungan nomor 27 sektor SMA Semea Napalimahon ruas napindah sadarion minggu 26 September 2020 sada
nunga pindah huria sian HKBP Stoyo Resort Stoyo keluarga ganda marojahan haruan inangi Juliana Burus Manguncong pindah huria tu Resort Taman Wisma Asri Distrik Sapulsia Bekasi naponopon ona hurum huria mulai sadarion minggu 26 September 2021 ono uhum ruhut parmahanion dohon pamicyangon do naperjolo Pinondang Siregar dan Paulina Buru Sialagan Sian Mayasari marsidang di pengadilan Hombartu Pangiduan ni Paulina Buru Sialagan tu si Pinondang Siregar dung sirang di pengadilan Pinondang Siregar mengalak Buru Mamuse napadua Martin Kasidi Sinaga Sian Sektor Maisari manguli jala di pas-pasu di gereja Pentakosta napatuluhun Riko Paulina Mercy Sinaga Sian Sektor Maisari manguli naso pamotoan di gereja napapitihun Pandidion Nabadia di hari Minggu 3 Oktober 2021 Patuponi Wiyata do Pandidion Nabadia tu akadat dana tu ruas ni HKBP Stoyo do ruas tamu nanaing mabuan dak dana tu Pandidion ni asa Roma mandohoti konseling Pandidion Jumat sada Oktober 2021 pukul 10.00 di gereja HKBP Stoyo uhur mabuan surat pengantar sian situa sektor jalan luas na di sektor perserahan mendaftar tu kantor gereja napawalun Pandidion Nabadia dohot makatidakon haporsiaw di hari Minggu 3 Oktober 2021 di ibadah pukul 10.00 Patupau ni huriata do Pandidion Nabadia dohon makatidakon haporsiaw tu dua halak naro sian agama na asik napasiyahu rapat dewan dot seksi marhite tiktingon pinabotuan tu ketua dewan dohon seksi asa dipatupa rapat program dohon anggaran tahun 2021-2022 napa 10 panitia pesta gotilon Hombar tu keputusan rapat huria 28 November 2020 program tahun ini ima pesta gotilon di HKBP Stoyo tahun 2021 panitia pesta gotilon tahun 2021 sektor Cipinang Asam dohon penguan ama HKBP Stoyo nanaing si batu baong di minggu tanggal 7 November 2021 pasapul sadaw permingguan di gereja Hombar tu perpanjangan PPKM level 1 saat tu tanggal 27 September 2021 asa toktong ma tajamoton protokol kesehatan jala memake 2 masker manang masker ganda pasal 22 pertanggungan sektor live streaming patubuan ihuriata do pertanggungan sektor marhite ibadah offline di gereja do live streaming di hari Kamis 30 September 2021 pukul 10.30 Pinagido tu akar ruas na di sektor-sektor dohot para lalu asaro tu gereja lahu mandohoti pertangangan ini manang marhite YouTube HKBP Stoyo dohot Zoom meeting marsangap ma debata na pasapuluh tulu barita habot niroa nunga jumulo marujung mulus sahalak ruas ni Uria Nyonya Tambunan Mutiara Buru Tagalog
Oppo Josiwaboro, Sabtu 25 September 2021, tutup umur 85 tahun. Hinabaluhon ni Berman Tambunan almarhum, sian sektor Maisari. Tuhan tama mengabuli sudi keluarga nani tinggal sumbangan. Napa 10 paton sumbangan. Di jalo hurian tado sumbangan sian NN bunga altar tu minggu 26 September 2001 hamalweton di ulang tahun sehat-sehat toktong diramuti Tuhan. Di pas-pasu Tuhan tama napa sahaton sumbangan ini lahu pasikopuk tik-tikon boy mata jaha di tik-tik cetak ni huriata songon ima saat tik-tik di minggu ta sadarion di pasu-pasu di Batama ita salurna. Marede mahita laus tapasahat ma peliata sadaa dot sadabe. Salam
Damini debatana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Hurian itu hatta nanya holongan itu hatta Yesus Kristus di minggu pasapulu pituhon dong Trinitatis. Dienek do jamita dihita imasian surat ni Apostel Paulus tu si Pilemon bidusada ala sabidu do surat Pilemonon mamukama ayat 81 ayat 10 pitu tabukama kamang do tamuinang di belta suang songoni nangakarwas ni hurian nama dohoti parminggota di bagas tikion marhite live streaming di tongani bagas ganuk marsada-sada. Usaha madihita laus tatangi homma didok mahatana songonon si Onesimus ope gudang donian hiras ni rohaku di bagasan Kristus mangarodihon natamatu ho alai alani holong ni rohai tagonama au mangelek-elek nunga songoni au Paulus naung matua jala tarihot nuaing alani Kristus Yesus asa huelek-elek maho alani anak kokku si Onesimus na hutubuhon dinatarihotonau na somarguna do ibana na jolo diho alain waing marguna situtudo diho nang diau na husuru do ibana mulak tuho doson rohakku do ibana huetong naing donian tiopokku ibana asa sikapmu ibana pature-tureho nau dinatarrat teo nau alani barita nauli alai dangolo au mabahen agia aha anggo sosian pamotoammu asa unang songon naso terjua dengan basamu naing masian lomoni roham atiki alana ubahen sirang ibana sangobas sian ho asa gabi saliling-liling na ibana diho dada benaposom ibana tung lobi sian naposo songodongan nanya holongan lumobi diau lambehama diho mangihuton ruhut tanoon tole di bagasan Tuhani asamolo dietoko au dongammu jakon ma ibana songonau ido sahatna dohot topik ni minggutta na manungguli tuhita di bagasa tikion mangulu songon paripe ni Tuhani hidup sebagai keluarga Allah ima topikna hurianana holongan ni Tuhata Yesus Kristus di abad na parjolo dung haroro ni Kristus di masa kekaisaran Romawi masa do perbudakan di tonga-tonga ni kekaisaran Romawi jala holad dua horong do hazol maon hati hai ima horong tuan dohot horong naposo satabi manang hatoban halak na bebas dohot halak na pinarhatoban halak na tertawan boy masa do tutu di masa kekaisaran Romawi hatiai ala memang di situasi politik di situasi perperangan doho akana asing dabui jol magabe tertaban dabui jol magabe naposo ni sahalak tuan nagabe di parkarejohon ibana di sada tuanna lahu mangurupi tuan nai totuna status sosial di hamamasa ni kekaisaran Romawi hatihai
tungadong do parasingan ditongan ngulu ni masyarakat nang songoni nang ditongan ngulu ni huria asa idona di pamanat apostel Paulus di bagasat turpukon jala molo moding sahalak hatoban jala molo ditaruhon ibana tu udean jala didok goar ni hatobani ditikki di udeani tung lasdo rohani naposoi jala tung bangga do sahalak hatoban rupani molo ibana tinggal di bagas sadatuan tung macai mamora tetuna hamuak kamang do tamuinang di dua horong na masa di kekaisaran Romawi terjalo roha doi jala masa doi alai songon halak naung manadak Kristus Yesus naung majalo haluaun alani mudar ni Kristus gereja selalu memperjuangkan menyuarakan di tonga-tonga ni ngulu ni masyarakat bahwa manusia sebenarnya sarupa do diadopan ni debata naung tinobus ni Kristus Yesus ido di abad pa-20-hon muncul sada teologia ima teologia pembebasan liberation teologia na binuaton ni si Guterres na masa di tonga-tonga ni Amerika Latin asa didokkod di teologia pembebasan ni supaya status sosial masyarakat di persaoran ni nguluna ikon marsihaholongan jala ikon menganggap do sasitongna dia kapersaoran ni masyarakat nang di tonga-tonga ni huriai supaya kita menganggap dia menjadi saudara kita asa dangadong parasingan nian di tonga-tonga ni ngulu ni persaoran ni masyarakat baik dia berwarna kulit hitam baik dia berwarna kulit putih baik dia status sosial yang memiliki ekonomi yang lebih tinggi maupun masyarakat yang memiliki ekonomi yang paling rendah atau miskin tetapi dalam persekutuan itu harus menjadi saudara di dalam persekutuannya lasongonido hitanang di tonga-tonga di huria alanima dunga-donga kana porseya na mangihutto Jesus dan holan horong siantuan be na punasa na adong di ibana alainunga adong dagabe sian horong na poso manang hatoban dagabe ruas ni huria manigor di pamanat apostel Paulus dia kaparsaoran di tonga ni masyarakat terlumobi di huria na adong di huria Kolose hati-hai di panuraton ni surat Filemonon jala mangihutto turpukon di pangido jala di paelek-elek si Paulus si Filemon isedo si Filemon ibana sa halak tuan alain nung ngagabi karisten ibana na marhuria ibana di huta Kolose disuraton apostel Paulus secara pribadi suratna tu si Filemon secara pribadi ibana mangelek tu si Filemon asa si Onesimus na poso ni ibana naung lari siya tonga-tonga ni bagas di si Filemon ang gumangihutto turpukta dangapala di pabuan yan ahado hasalaan ni si Onesimus asa prola ibana lari siyan bagas ni si Filemon alayarong dodo iba penafsir nama dokon ala namanak kodo si Filemon si Onesimus dungi lari maibana jala saha maibana tu Roma laus rap maibana terpenjara dohot si Paulus memang boy do dohonot ta
si Filemon songo sahala tuan ni si Onesimus, dia merasa kecewa, dia merasa kesal, dia merasa dibohongi oleh si Onesimus, karena pada zaman itu seorang budak dia harus tunduk kepada tuannya. Ahapena nino ni tuanna, dia harus mematuhi. Alai ima kekecewaan ni si Filemon. Ido bahen Paulus dung sahat si Onesimus di penjara di Roma, diajari si Paulus si Onesimuson taringot tu hata ni debata, taringot tu haluaon, taringot tu keselamatan ni halak na Persea. Ido di ayat 10 didokon alai molotung adong salana manang utang na diho tuau may rajumi au Paulus manurat tossa doho tangaku babua au sigarari unang jolo hudok tuho na marutang diri doho tuau. Moladong pe utang ni si Onesimus, Paulus magdokod dok matuau maggarar honi. Alai ido didokon si Paulus, aladung diajari jala ditugu-tugu si Paulus si Onesimuson, gabe digoari si Paulus ibana anakku doon na hutubuhon. Gabe dianggap si Paulus do si Onesimus gabe anakon na anak rohani ni si Paulus, alanunga gabe halak na marguna si Onesimus alani pangajarion ni Apostel Paulus, manada taringot tu haluaon, taringot tu keselamatan naung jinanol ni ibana sian pangajarion ni Apostel Paulusi, anak haholongan ni Paulus. Ido bahen akamang dohot tamuinang nabuy dunian si Paulus mamaksahon si Filemon asa tordijakon ibana, asa pitordijalohon si Onesimuson. Alai di boto si Paulus do boha si Filemon. Filemon nomor 8 doi yang penuh kasih, nago holong, para si roha do si Filemonon. Penuh kasih do ibana. Asa ukap rohani si Filemon majakos si Onesimus dipatorang si Paulus nang marguna si Onesimus alani pangajarion ni si Paulus di hata ni Tuhani. Hamo kamang do tamuinang adong na perjulo na yung igilon na siya trupukot tuhita songon halak Kristen. Hita nunga gabe halak Kristen, si Onesimus nunga gabe halak Kristen. Ditadda ibana Tuhani. Najolo dang marguna ngulu ni ibana. Adora sodi ajari Apostel Paulus manadda taringot tu haluaw ni. Lasongon ido ngulutta ditiki sotatad da Kristusi, ditiki mangulu di bagasan hahulomod dope halak hita adorang sotajalo dope Kristusi sasitong nangulut dang marguna. Dang marguna dalam arti dang tu perkarejuar rupani. Sotong lau rohata mamikiri dang marguna badang boy mangula, dang boy marsoban, dang boy manang marhua, dangi apalala na diigilna. Alay dang marguna lapatanna dang tatadda dia do hasitongani, dang taboto dalan hasitongani. Ido halak na mangulo di bagasan hahulomon. Alay dung tatadda Kristusi ngulu ni halak na manadda Kristus imangulu na marguna songon si Onesimuson.
Identitas ni ngolutta songon hala Kristen ima ikon ngulu na marguna songo goar ni si Onesimus. Asa dipilih dohita sa si tongna, dijauh dohita di tonga-tonga ni Portibion, bagaimana hidup kita ini supaya berfaedah, bermanfaat. Karena hidup di dalam Kristus itu ada perubahan yang besar dalam diri kita. Adong perubahan di ngolutta songon nang manadda Kristusi. Jadi moluta tadda Kristus sa sitongna dang alani hadiriot tai, dang alani hitai, alai karena itu adalah anugerah pemberian Tuhan bagi diri kita. Hiadora hakamang do taminang dibigi hamuna lagu Amazing Grace ate. Ngai hau jami tao ni jalan ngapiga-piga ra na botosa manang majaha taringot tu cerita ni John Newton. Ditiki di bagasan hagulapon ibana na somanada Kristus di paswaseo ibana dongoluni ibana maradopon dirina dohok maradopon na torasna. Dia menganggap bahwa dirinya itu adalah miliknya sendiri. Di sada tiki borhat ibana mangaratos sian luat Inggris tu sada inganan negara na asing. Martao-taon di pangaratoan ni memang denggado Jepang di ibana ulaw di si. Adong do sinamot di ibana. Adong do denggan ulaw di iban. Alay adong masihol ni rohana mula majuawah tu Inggris ngatung sihol rohak kumangida na rasu di tonga ni laut di perdalanan ni John Newton Roma galubang tung macay balgahiyan saha do maing harom kapal ni ibana di perdalanan ni Roma si John Newton di rohana madok molo malua doa Tuhan siap perdalanan non au gabe jolma namarguna ma dia dopamu ima di rohani si John Newton non. Singkat cerita saha ma malua ma ibana dung malua ibana tapi terperjulu ibana mulak tujaguna tapi tor didapot to nibana natorasna doho hanggina alai perjulut tortu gereja do ibana lao dung di gereja hudul ibana di panok not ibana silang ni Kristusi dungi di surat to nibana ma disada harotas na met di bayan ibana ma diharotasi Amazing Grace ninna. Ajaib benar anugerahmu. Ajaib benar anugerahmu. Tapo to doi dini. Di kidung jemaah perong doi, di buku deta perong doi, di bahasa Inggris na perong doi. Dungi diciptahon ibana may day. Gabe ima eden nasai terbarita sahat tunuangon jala gabe halat na marguna ba ibana dung ditanda ibana Kristusi na mga lehon haluaon dinguluni ibana. Las Paulus pemadokot tu si Pilemon taringot tu si Onesimuson hian najulo teng halat na marguna ibana alayang go nuaing nunga gabe halak na marguna ibana. Pasu-pasu ni debata do dingulu ni halak batak doho dingulut taon nuaing tajalo anugrah na macay belga siat tu hatay di balua hita sian haholomo ni di balua hita sian hautoni gabe halak na malua
alani diigil do sian hatan itu hatta ditikion bagaimana kita menjadi orang Kristen. Kekristenan kita itu bukan hanya sebuah identitas ningulutta sajoi. Ha kristenotai dang holat tadda napatuduho kita na gabi Kristen. Tetapi ha kristeno ni ha porseottai nong gabi Kriste kita menjadi orang yang berguna bagi dunia ini. Ido akamang do tamuinang na parjulu diigil si trupukot tuhita. Ala memang hamubau ni rohani si Onesimus hadirionna naso marguna hian gabi marguna, dia menjadi betul-betul makanguluhon di bagasan nguluna songon naung dibebaskan oleh Tuhan, dimerdekakan oleh Tuhan. Alani haluaun na marga na tajalo siyan Tuhani, dada haluaun siya pardagingon, alay haluaun siyan parhatobanon ni dosa do. Orang Kristen itu adalah orang yang merdeka, orang yang telah dibebaskan dari perbudakan dosa. Unang bimangadop tu dosai. Alanunga malua hita sian hadosaon alani Kristusi. Alani menjadi Kristen itu adalah berguna bagi diri kita dan orang lain. Ala gudang do hamuak kamang do tamuinang makilalahon hadirion son hala Kristen ibana gabe hola sebuah identitasi. Adong do parjami tamadokon adong tulu hak Kristenon, simbol ke hak Kristenon ditongani nguluni hala Kristen. Parjulu di dokon ibana Kristen kapal selamin kan? Molo di dokon Kristen kapal selam ba monggojo dung paskan non muncul, dung tau baru non Natal muncul ibadah. Jadi dia menjadi Kristen itu disesuaikan dengan waktu. Om mana semalnya dokon Kristen Paskah dan Kristen Natal. Adong do musi didok ibana ha Kristenon songon kapal layar. Tu dia alogo batu sima kapali. Molo tiki sonang do rohani ibana ba roh ibana tu gereja. Molo tiki sosonang ibana daun. Jalan di dokon ibana arong do diko barhon songon botikin na tatanda do botik. Molo botikinon hola dicolek ibana itor rodo gotani. Jadi hala Kristen perong do songoni. Hola rotik persoalan pitor marungut-ungut madele do lan akana asing. Alay dang songoni anggor ruas ni HKBP Sutoyo, tetapi kita adalah pengikut Kristus yang setia jala hala Kristen namarguna songon si Onesimus di bagasa turpukon. Bahasa Paulus madokon tu si Filemon bahwa dia adalah orang yang berguna. Ala naung persea ibana di Yesus Kristus. Ala nido disuruh si Paulus si Onesimus asamulak ibana tu si Filemon laho patuduhon naung si huton Kristus ibana jala halat namarguna ibana. Hala Kristen, hala si huton Kristus Yesus ikut do di parhatopot di bagasan nguluna hahuranganna. Jala olo ibana mamilehon dirina gabi halak namarguna di donganna.
Jala di dokon apostol Paulus do boy do tiopoku ibana gabe dongaku alai dangi. Asa gabe si Onesimus manopoti hasalaan na maradopos si Pilemon. Laos napaduahon dielek-elek si Paulus si Pilemon asa dijakon si Onesimusi ayat 10 madidokon. Dada be naposom ibana tunglobi sian naposo songodongan na hinaholongan, anggaplah dia menjadi saudara kekasihmu. Tanggabe naposom be ibana, tetapi dia menjadi saudara. Argana itu tuh si Onesimus dijulu ni debata doho di pangajarion ni si Paulus asa gabe saudara ni si Pilemon ibana. Unang be gabi hatuban ibana maradopos si Pilemoni. Hamo kamang do taminang ibaga sa trupuk tahun doho topik minggu madokon hidup sebagai keluarga Allah. Keluarga ni debata peripe ni Tuhani hita do. Jadi molo jol marotu gereja molo jolma beribadah dangarong mangidan waing dison songo dia do parasingat di hita erak do hita hudul arong do hia pengalaman di sahala eporus di sada pertanyaan na pinatupan ni parmargaon ala hudul ibana di jolo ibudi Roma panitia madok tuo mantan eporuson hujolo mahamu amangina ro eporuso madokon daong anggo ditikki beribadah dus doau doho dongaku da beribadah napungi dang ikop ijulu au songon eporus asa gabe patuduhon hasangapaku songon eporusau imari dokon lapatanna dus do jala hita do keluarga ni debata dan mardiai berhita di jolo ni debata dan kita ini adalah keluarga molo halak bata memang persauran ni pardongat tubuon di ida siad dalihan na tuluido sebab marhula-hula elek marboru manat mardongat tubuh alayong go halak Kristen. Persaudaraan kita itu adalah karena kasih Kristus itu. Alani mudar ni Kristus donang pasadaho kita nagabe paripe ni Tuhani, nagabe keluarga ni Tuhani kita ditongani huriai. Jadi permudaro ni sasitongna perhahamarangio ni ditongani ngulu ni hala Kristen dang alani jonokau dang alani natinubuhon ni naturaswau alai perhamaranggion keluarga di tengah orang Kristen itu kita disatukan oleh darah Kristus dong dipalua Kristusi lalu sido di dokon apostol Paulus nakin nahutubuhon si Onesimuson dia menganggap bahwa dia adalah anaknya jadi perhamaranggion dang alani na ditubuhon gabi namar hahamarangi jadi namar hahamarangi do hito anggi muna do hami hahanami do hamu saudara do hita ala saudara do hita di tonga-tonga ni huria asa turpukon naing manosoi hita hak kamang do taminang nangikop patuduhonotta perhahamaranggion na denggan di tonga-tonga ni persaurata songon naung pinasadani Kristus hita di hurianai di paingot jamitao kita hala Kristen sisada paripeon ni Tuhani di sada huriai ikodo di bagasan namar siha holongan songon namar hahamarangi jalan apa tuluhon naing dohonon ni turpukot tu hita ikor rajumatta di bagasan ngulut taon
molo adong akka pangurupi di tonga-tonga ni bagasta, molo adong akka karyawan di tonga-tonga ni akka perusahaan doho akka kantorta, ikon haholongatta do ibana songon saudaratta sendiri. Unang ta anggap ibana asik kita doho ibana, alai dia adalah saudara kita. Amo kamang do taminang menurut aja hadis ada Tesalonika oba esa pulsia di dokon alai anggo haholongan ni roha di dongan dan haru rikot si pasingotokku tuhamu ainu nga dia cari debata hamu masih haholongan. Jadi hala Kristen ngata boto taringot tu holongi tak si ajaran bisa sitong na hala Kristen taringot na marsiha holongan ala nunga jumulu tajalo holong ni rohani Kristusi ala ni molo marsiha holonga kape kana marhamarangi tung macai ulihien tung macai damihien, apalagi di parsaoran di huriai jupang ma hadameon di tongani pertibii atong sian hatan itu hatta di bagasa tikion. Marilah kita hidup sebagai keluarga Allah yang disatukan dalam persekutuan Huria Kristen Batak Protestan HKBP Sutoyo. Amin. Mulai tema rohanami di ho Tuhan di asido holong di roham boy hami tumangihon hatam di minggu nami sadarion naung di jauho hami ali Tuhan naung pinilimu hami mangulu songo parri peni Tuhan hidup sebagai keluarga Allah di tonga-tonga ni huriam asa masih haholongan matutu hami ali Tuhan asa jupang hadamion di parsauran nami songon hatam nang hutangi ho kami di bagasan tikion di elek-elek ni Apostel Paulus tu si Pilemon asa dijakon si Onesimus nang gabi porsea di ho ali Tuhan nang gabi halat na marguna ibana alanunga di huton ho nagabi haluaun di ngoluna lausido tutu ali Tuhan pajowo ni di tonga-tonga ni ngolunami songon halak na porsea di Kristus Yesusi asa bermanfaat tutu ali Tuhan hadirion nami songon halak Kriste kami laho papatar hon holong di rohami di tonga-tonga ni ngolunami diaka ulaun nami dohot diaka inganan na asing pe ali Tuhan naing hupatuduho kami tutu ali Tuhan holong di Kristusi diaka perdalanan ni ngulun namion jala diajari sian hatamido tutu hami ali Tuhan molo adong diaka ulaun nami aka karyawan doho aka pangurupi di tonga-tonga ni bagas asa huanggap paminasida tutu songo saudara nami songo dongan nami ali Tuhan ai dito paho tutu jolma di portibion dus do dia do pammo alani selama jari mahami Tuhan lahu mangatusi hatam lamanadda ho di bagasan ngulu nami moliate ma di pasar rohanami mulubui punguhami ali Tuhan noaing di tonga-tonga di bagas coromon marsaur dohoto mamuji guarmu nabadiai terlumobi manangihon hatam sai pakai matutu ngulu nami ali Tuhan totong asalam malohami mamuji-muji guarmu nabadiai pasu-pasu ali Tuhan akaruas ni huriam
na di bagasan parsahiton alani sahit covid doho sahit na asing pasu-pasu pangobation baik di rumah sakit itongan ibagas doho di inganan na asing ali Tuhan asa tung hisar pamatang ni ruas ni huriam alai nalumo biali Tuhan pargugoi pertudion yak karuas ni huriami ali Tuhan de batama nami tong do bonon nami negara nami on nasa itu tong do pe bergumul ali Tuhan alani covid 10 sia salpuhom ali Tuhan covidon siat tonga-tongani negara nami on sabui hami mangula magulmit songon nasomal boi akay anak kon nami mula musa itu persikolanna pajupang doho akadonganna tuhodo pasaton nami ali Tuhan nang saluhutna akka parsurion nami akan nawadupi hami di tonga-tonga ni hasianganon asahona mangurupi hami na mangaleho gugu doho bisuk tu hami asa tarpatuba hami jalaboy hami mampu laho mangado bisa marsanga magawarmu hola di bagasan Kristus amin. Mari demahita sian Bukideta 656 tapasaha ma pilihat tatu pembangunan doho tu pusat.
Tangya komba pilihat tatua dopan di debata martang yang bahita. Ale debata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalom may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti, asa huparasya kami pilihanon pati bulhon harajommu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tuddim. Asalam hutadahami gudang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamin na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaumu, saya sau malomuni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang, lehom matu hami sadarion hanguluan siap hari. Saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tu hami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabohina tuho jala di pasauroho damena tutodim. Hurian itu hata dihamu akamanami doho inanami sian hami padita doho parhalado nama kobasi di minggu arianon. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Tetap terjaga kesehatan uduk kita di prokes. Horos madihita saluhuna.